Maremu ke ni tonŋun bangandinde ɲa yi. Tonŋun ŋa a xulle ɲa ni, a bangandinde ɲa ni. Be ga na lay i na tonŋu muru, i na kande muru, an ga na muru ti Alla yi, an ga kitana. Sebe xa ga na tonŋu murunu, sikka su nta an kiɲe tonŋun ŋa Alla duŋeyen di. Awa gelli yemmun ŋa ku benu ga bange tonŋu murunen ŋa, a ga ni Abu Abdillah Salman Farisi. A na gelli soro ɲa noxon di ku benu ga da Fursunkon sama silamaxun ŋa. I wa xilli Islami lemme, Islaminu lemme. I wa xilli xa Salman al Khair. A bogu i deben di, nan daga, nan bogu bakka i jamanen ŋa, nan daga katta Sham. A ga tonŋu ɲa murunu, a ga dina xulle ɲa murunu. Ken be ŋa da Iraqiya. A ma giri ken moxo di harsa, a ga ro debun ŋa, ma a ga da mugu, mi ga da xibare ni nanti, Nabi ɲimme ke be ga n xawarini waxati lagaren ŋa, a yi here kono nan giri dingira ŋa katta Madina yi. Ken bire ŋa a ken Salman a giri nanti wara xa na katta xifaren ŋa Madina yi, nde ga gemmalle maxuno ŋa. A xa kahi jama ke be noxon di i da jamba, i da gaga Yahudiyen ŋa. Awa ken moxo di ma a ga a do faren ŋa daga na gemu Madina, a da maxankutonun ŋa, a do tagumancu benu ga koni gelli Nabi ɲimme ke di, a di su wari. Ken bire ŋa silamaxu. Alla faren ɲa ga tigana siri. Alla faren de mi kit sallallahu alaihi wasallam, a de mi kitten saxa a kidimen kamma. A ta ga na ɲi su misalen di limanan ka xun ga kampatu ke a noxon di. Salman Farisi, a telle ɲimaya, a na wutu. A na gelli sahabanu ɲa yi, ku benu ga da tuwaxun ka huma meya. Mu'adh bin Jabal ta haqqen di, a ti xa da tuwaxun muru, bakka soro naxatiya. A ti Uwayn, Abi Darda, wa Salman al-Farisi, wa Abdullah bin Mas'ud, wa Abdullah bin Salam. Idan, Salman Farisi ni tuwana ɲa yi, geri sahabanu ku sappandi. A ti awa gelli a gotoyen ŋa, Ghazwatul Ahzab. Ke gajaŋe ga giri Alla faren do kahirinu naxa. A yan koren di katta Alla faren ŋa nanti i na kumme ncoxo. A ti Alla faren dangani kiso ne manga a kamma. A ti o ku ɲi ɲiɲeyi Farisiya. O ga na lahi poro na kura lemun ŋa, o ni kanundi, o na kumme ɲa soxono o di kani. Alla faren ŋa, a do ken simmere hi, a liŋa dangani siri, a da wutu i golli tay. Awa gelli a noxonun xullaxu xoren ŋa, noxonun xullaxu be ma harsa, soron ga kindi, kindi, kindi mey, ma do ke waxati ya, a ya ni Abu Darda, a ya ni a ga da digamen be ko Abu Darda dangani. A ti Abu Darda dangani, a ti an kamanen ŋa a haqqe ŋa n kamma. An ɲonki ki xa haqqe ɲa na n kamma. An nunkonun ga haqqe ɲa na n kamma. Ken di an na sere su haqqe ŋa, an na ho haqqe n kine. Alla faren ga da ke digamen mugu, a ti a tonŋono. A na gelli yemmu ɲa di, ku benu i ga bara duna yi. A maxa yanqanten xani, o nan tire ɲani, a wa na faxan dabarini Alla killen di. A ɲi a ga sadaxa magandini ti i me kitara gollen xalisi ɲa yi, a susu kawmanten ŋa. A ɲi xa a ga gollini ya, a ɲi xa a gi halale ɲa mundunu. A ri, a ɲi xa a ɲi yemme ya ke be ga tuge ŋa Alla kamma, a do na sababunu ŋutu, a ga i kahuma meya. A sabati bakka i nanti kote bara yigande xobo, maro, a da wari i kompo lemme ŋa na mabo. Soro li kate tara ŋa ni an ki ŋa ki xa da bari nan xane Alla faren ŋa palle ma ɲa kiso ne ma ŋa kama. Ma an kanu dulle ɲa, ma an kanu fuqaraxu ɲa. A ti da ŋa ni, a ti yonki. A ti yonki ŋa ni warta xin kahuma meya. Ken bire ɲa ni a sondomen na taxu. A na hasatu wati ti Alla mbatten ŋa. A na i halle koyi bakka jaxa jaxen do kannen do joten ŋa. Awa ga ni kebe an ga na, an ga jaxen kawo me, an ɲiganden ŋa maxa, an jin ŋa maxa, an ɲunkillo ye taxunu, ken bire ŋa an patella ye bakka meri Alla mbatten di. Salman Farisi a fati sine ŋa ɲi 33 hijiriyan sine. I da hotana ko ken xadi, a ɲi hibe ga ti ke xayi. Yella Alla ga na dungo di maxa. Assalamu alaikum.